Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Kongnongla. Indian Meteorological Department, IMD, pra koise, Super Cyclone Amphan pra Digha, West Bengal aru Hatia Islands, Bangladesh majote juntu Sundarbans samne te thakia de aji din pra sam majote thaki jai kena 155 pra 165 kilometer per hour laga bishi jor pra hawa speed tu mari kena 185 kilometer per hour tu tak borhai jabole ase. Nai Delhi te jua kali khobor manu khan logote kotha kore Director General, National Disaster Response Force, SN Pradhan pra koise, sob milai kena 41 team khan West Bengal aru Odisha te pothai rakhi ase. Pradhan pra koise, NDRF pra pura tiyari kuri kena Super Cyclone Amphan logote samna kuribole aru dorkar gadam khan uthai kena bachap jaga te ani dibole communication aru janoni khan borhai di ase. Director General IMD Mrutyunjay Mohapatra pra koise, sal 1999 pasode etu dusra wala bishi dangor super cyclone ase aru IMD pra obostha tu bar bar sai thaki ase. Eki somoi te Nagaland State Disaster Management Authority pra IMD Regional Office Guwahati logote milai kena taza hawa pani obostha te koise ki cyclone pra coast tu par kuria pasode bishi komjor hoi jabole ase. Tat pasode cyclone pra low pressure hoi jai kena Meghalaya, Lower Assam aru Arunachal Pradesh laga western adha phale jabole ase. Etu pra koise Nagaland tu etu tufan pra sitha nachubo. Kintu jaga jaga te brokhon aru tufan brokhon tu ahia kisuman din khan thaki jabole ase. Etu somoi te achanak tufan logote bishi jor pra lightning khan bi hobole pari ase. Dimapur Deputy Commissioner Anup Kenji pra civil samaj khan logote modot mangi kena quarantine center bondobos kuribole tiyari nimite tai khan logote advice di kena manu khan logote modot dibole koise. Tar pra koise ki wapas ahia khan rakhibole capacity borhai dibole sorkar pra pura koshish kuri ase, kintu jodi emergency hoi jaile civil samaj khan laga service khan bi dorkar hobole ase. DC pra District Task Force members logote COVID-19 logot joria issues te kotha kuribole jua kali ekta meeting tu rakhise. Coronavirus tu ami khan logote bishi lamba somoi tak thaki jabole ase bili koi. DC pra ko hat dhula bole laga adat, mask pindibole aro social distance, manu khan bishi joma kuria jaga pra dur rakhi kena manu manu majote dur rakhia tu ami khan laga jibon laga bhag banai jabole aro virus opor jitibole koise. Eki somoi te Dimapur District Administration pra relaxation khan ta tu ako borhai di kena Dimapur te retail dukan sob tu aji pra shuru kuri phujor 9 baji pra sam 4 baji tak khola bole ijazat dise. Deputy Commissioner Anup Kenji pra ekta order di koise, sob hardware dukan khan tu aji pra shuru kuri phujor 6 baji pra din 12 baji tak khola rakhibole ijazat dise. Kintu sob dukan khan New Market, Hong Kong Market, Haji Park, Millennium Market, Railway Bazar aro Vegetable Market, Purana Bazar aro sob weekly bazar khan bon rakhibole ase. Tuensang Deputy Commissioner Kumar Ramnikant pra state bahar phasi thakia manu khan wapas ahia logote receive kuri kena Standard Operating Procedure, SOP tu mani bole rakhi dise. SOP pra koise wapas ahia khan tu town hall chari di receive kuri kena tate screen kuri bole ase. Wapas ahia khan chari Longkhim area pra thakia khan GNV chari quarantine center te pathai dibole aro baki khan Saochang College quarantine center te pathai dibole ase. Quarantine Center Management Committee pra baba ma aro guardian logote milai kena beddings, toiletries khan tu advance pra nijo nijo quarantine center te tiyari rakhibole ase. Police department pra receive kuria aro quarantine center te wapas ahia khan pathai dia kam pura te dorkar security bandobas kuribole ase. Medical department pra bhi agote koi dia laga kam sob karone dorkar hisabe medical personnel khan pathai rakhibole ase. Ministry of Electronics and Information Technology laga Secretary Ajay Prakash Sawhney pra Aarogya Setu app laga privacy te chinta bhabna thakia te thik noha eku nai bili manu khan logot biswas janaise. AIR News logote kotha kuri tar pra koise, app pra data joma kuria laga bhag kuri bole cholabole nimite kisuman guidelines thaki ase. Tar pra koise ki data tu khali COVID-19 khilaf larai ekla nimite cholabole aro manu khan logote alag alag facilities khan dibole nimite cholabole ase bili koise. North East Electrical Power Corporation, Doyang Hydroelectrical Staff pra hajar toka tu tai khan laga welfare fund pra Wokha District Task Force for COVID-19 logote donate kuri dise. Relief fund tu juakali Doyang Commissioner, Deputy Commissioner aru Chairman Wokha DTF logote tai laga office chamber te dise. Aru pura desh logot milai kena Nagaland pra bhi Anti Terrorism Day tu ahia kali manibole ase. Ekta official khobor pra koise ki sob heads of department, deputy commissioners, state sorkar offices, public sector undertakings aru dusra public institutions logote etia COVID-19 pandemic thakia nimite nijor nijor rooms nohole office te anti terrorism custom tu lobole advice dise aru sohi kuria pledge khan joma kuri dibole koise. Anti Terrorism Din mania laga bhabna tu nojuwan khan atangwad aru hinsa laga josh pra hatai rakhi kena aam manu khan laga dukh khan janai kena national icha te etu pra kinaka bia kuri di etu dikhai dibole bhabna ase. Aru aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase.